Bonjour bei Miersch TV. Miersch ass permanent am Wuesstem an deemnächst wäerte méi wéi 10.000 Leit aus iwwer 80 Nationalitéiten an der Gemeng wunnen. Sech op enger neier Plaz néierloossen, dat ass zwar spannend, mee net ëmmer einfach. Et muss een sech un dat neit Ëmfeld, nei Leit, Veräiner an Institutiounen gewinnen. Déi Mierscher Gemeng mécht sengen neien Awunner dat ëmmer e Stéck méi liicht, andeems se déi Nei am Hierscht op eng Feier invitéiert. An och an dësem komplizéierte Joer 2020 war dat de Fall. D'Gemeng huet also op Iessen an Drénken invitéiert an d'Veräiner, déi konnten sech virstellen. Ech betounen awer, dass dës Manifestatioun Enn Oktober war, also nach éier déi nei Reegele mat ënnert anerem och der Ausgangsspär a Kraaft getruede sinn. Wann also zum Beispill méi wéi 4 Leit un engem Dësch sëtzen an dësem Reportage, dann hat dat deemools seng Richtegkeet. Lo huele mer iech dann awer mat op dës Soirée fir déi nei Awunner an dësem verflixte Corona-Joer 2020. Gudden Owend an häerzlech wëllkommen, Bonsoir et soyez les bienvenus. Viru knapp engem Joer hat ech an engem Artikel am Mierscher Gemengebuet geschriwwen, Investéieren an d'Zukunft heescht Verännerungen akzeptéieren. Ech war mer wierklech net bewosst, dat et Joer dono dës Ausso esou e Gewiicht hätt an eisem Alldag. Le vivre ensemble, il ne faut pas être naïf, n'est toujours pas devenu un long fleuve tranquille. Au contraire, certes, l'autre dans son altérité peut nous inquiéter et nous remettre en question dans nos convictions, voire nos habitudes. Mais l'autre est aussi un incroyable et un extraordinaire source d'enrichissement qui nous fait découvrir des pans entiers d'autres cultures, de traditions et nous rend aussi plus conscients de notre propre identité. Majo, firwat grad Miersch? Mir sinn am Fong, mir haten no engem Haus gesicht a mir hate virdru schonn am Uelzechtdall gewunnt an dat huet eis ganz gutt gefall. A Miersch hat verschidden Avantagë fir eis, Et ass d'Zentrum vum Land, dat heescht geographesch läit et am Fong ideal. Et huet en Zuch, eng gutt Verbindung fir an d'Stad, well ech do schaffen. An et ass einfach, et huet een am Fong quasi alles. An dat war e bëssen den Haaptkrittär fir eis. An d'Präisser waren deemools nach net grad esou héich. When I came, I, I, I found here so perfect, so nice, uh, nice village. I like to live in small village. Before I was living in, in a big city and it was of course a lot of people and a lot of uh, cars and but here it's more calm, it's more nice. I like it so much and yeah. Ich bin Arbeiter und äh, mit äh, die, in eine Stelle in äh, Ettelbruck. Die Wohnung in Ettelbruck war so klein für die Familie. Und wir hatten eine neue Wohnung in Miersch bekommen. Dat hei ass ganz wichteg fir eis, well nei Citoyenen, déi kommen op, zum Deel och op Miersch wunnen a si wëlle wëssen, wat gëtt et dann zu Miersch, wat kënne mer alles do maachen, wéi eng Schoulen hu mer, wat hu mer fir Infrastrukturen, wat hu mer fir Sportméiglechkeeten. An dat ass wichteg fir eis, datt mir kënne presentéieren a kënne weisen, mir sinn do, mir hunn eng Sauna, mir hunn e Wellnessberäich, mir hunn awer och eng Schwämm, wou Der kënnt schwammen. Dat ass am Fong fir jiddwereen eppes derbäi. An et ass scho wichteg, wann d'Leit deen éischten Androck kréien an dann och bei eis kommen an datt mir eis hei kënne weisen. Jo, et ass virun allem d'Presentatioun, also well hei sinn ebe vill nei Leit a virun allem déi Jonk, déi wëssen net ëmmer genau, wou se sollen higoen, grad no der Maison Relais. An dowéint ass et wichteg, datt och d'Eltere wëssen, wou déi Jonk kënnen hikommen. A bis wéi vill Joer se kënne kommen, wat mer iwwerhaapt ubidden a virun allem wou mer sinn. Genau. Dat ass immens wichteg fir eis, well mer eben net, also eréischt ganz kuerz elo ugefaangen hunn an eben nach Membere brauchen, fir eise Veräin e bëssen ze completéieren an eben och fir de Parcours an alles e bësse virzestellen. Mir hunn elo am Januar eréischt ugefaangen. An jo, duerch de Corona ware mer och ganz séier erëm fäerdeg. An elo hu mer eben elo am September nach eng Kéier déi nei Saison ugefaangen, an der Hoffnung, dass mer och elo kënnen eng ganz Saison turnen an e bësse weisen, wat mer kënnen. It's calm place, it's super clean and I like the park, it's so perfect the park, I like it. It's relaxing there, I sometimes I go there to running, to do some sport, to to relax if I have a free time, yeah. Jo, den Park ass top, deen ass wierklech, dat ass eng eng ganz grouss Plus-value fir fir d'Stad hei. De Park ass, ech hunn mengen ech selten, seelen esou schéi Parke gesi wéi zu Miersch. Deen ass wierklech flott gemaach, et ass fir jiddwereen, en ass grouss, en ass en ass natierlech opgebaut fannen ech, och vun de Spillplazen. Du hues wierklech fir fir jiddweree, fir Klenger, fir e bësse méi Grousser, fir Erwuessener, Picknicken, d'Vëlospist ass och. Vun der Infrastruktur. Es ist so ruhig hier und die Kind liebt alles hier, das gibt's in der Gemeinde hier und die, die Verkehr ist auch nicht schlimm. Es gibt keine Stau und der Park ist auch gut, ja. Wir haben ein paar, ein paar Mal spazieren gegangen und mit meiner Familie. Alles so, so gut. Bei ons is besser, ja. Ech war iwwerrascht iwwert dass esou vill Stänn hei waren. Ech hat mer dat am Fong guer net esou Erwaart. Ech hu geduecht, et géif esou en, jo, esou e Patt ginn, mat enger Ried vum Buergermeeschter natierlech, dat hunn ech mer schonn erwaart, mee dass wierklech esou vill Associatiounen an a Veräiner hei vertruede sinn, fir och engem ze erklären, zemools mat der aktueller Kris, wat jo awer net onbedéngt evident ass, hunn ech dat wierklech top fonnt. Also et ass flott organiséiert, schéine Sall och hei a mir krute wierklech all Informatiounen, déi mer, déi mer am Fong wollten. Mir krute méi Informatiounen, wéi ech gemengt hat. Yeah, the party, yeah, it was great, of course. Somebody like invite you for to drink something, to talk, to like you feel you feel really good thing, you know. You get me? It's so nice here. I like the the way how to manage the this party. Miersch ass jo net nëmmen de geographesche Mëttelpunkt vum Land, mee och souzesoen den zentrale Punkt vun der Lëtzebuerger Literatur, mam CNL, dem nationale Literaturzenter. Kee Wonner, datt dann och zu Miersch ëmmer déi wichtegst national Präisser an der Literatur iwwerreecht ginn, ënnert anerem de Servais-Präis. De Roger Manderscheid war 1992 deen éischte Laureat, deen dëse Präis, dee mat 6.000 Euro dotéiert ass, kritt huet an dëst Joer gouf de Francis Kirps fir säi Wierk Die Mutationen ausgezeechent. Normalerweis ass déi Zeremonie am Summer, mee Dir wësst, mat Corona, do gëtt et kee normalerweis. Jo, wëll normalerweis ass de Sall hei am CNL och bis op déi leschte Plaz besat, wann sou eng Zeremonie ass. Dëst Joer konnt zwar déi ganz Welt nokucken, mee ebe just, oder ëmmerhin, iwwer e Livestream. Am Literaturzenter selwer ware just 10 Leit zougelooss. Fakt ass awer och, dass vun deenen 10 Leit, déi haut den Owend derbäi sinn, an deenen hoffentlech villen um Livestream, Keen sou schnell dës speziell Zeremonie vergiesse wäert, wou amplaz vun Aluedungen Ausluedungen hu musse verschéckt ginn. No e puer Joer kréie se vläit e Sammlerwäert an d'Literaturarchiv kann da stolz sinn, wann et nieft villen Aluedungen och eng Ausluedung huet. An den Auteur, dee mer haut éieren, kann an 10 oder méi Jore soen, Ech war deen, deen de Servais-Präis an aller Stëllt kritt huet. Et war esou eng Mëschung aus Trauregkeet an awer gudder Laun. A mer hunn hei elo e bësse mam Greg ass och en ale Kolleg, gell, mer hu probéiert déi gutt Laun e bësse eriwwer ze bréngen. A mer wësse jo, datt d'Leit am Streaming gekuckt hunn. An et huet kee Wäert sech dann iergendwéi do leed ze doen oder esou. Et gëtt Leit, deene geet et vill méi schlecht wéi eis oder wéi mir. Als Auteur hunn ech nach d'Chance, ech muss net vun den Optrëtter liewen, gell. Meng Bicher kommen trotzdem raus an du kanns se jo online kafen, wann d'Geschäfter zou wieren. Dat heescht, mir sinn eigentlech net déi am meeschte betraffen. Dofir ginn ech elo net hei soen, oh, dat ass awer schued. Ass eben esou. An jo, dat wäert een net vergiessen. Dat si speziell Ëmstänn an mer wëssen net, wou mer a 6 Méint sti mat där Krankheet. Mer wëssen guer näischt. Wat ee lo plangt, Bicher kann ech plangen, Optrëtter net. Ech duecht, mer mussen einfach de Spirit eriwwer bréngen, gell? An och d'Literatur, mä d'Literatur gëtt sech net geschloen, gell? Jo, en extrem speziellt Joer, dat brauch ech jo kengem ze soen. Mee d'Kultur huet op ville Punkte gelidden, well de Kontakt mam Public net méiglech wor. Dat heescht, Et ass zwar ganz vill gelies ginn, dat weist sech iwwerall, datt vill Bicher och kaf gi sinn an de Lieser erëm och méi de Wee nach zum Objet Buch fonnt huet, mee den Auteur brauch jo och de Kontakt mat sengem Public, sief et mat Liesungen, sief et Bicher, Foiren. Frankfurt ass jo och physesch ofgesot ginn, ass reng digital ofgehale ginn, eng ganz Rëtsch aner Foirë si komplett ofgesot ginn. Dat heescht, do feelt schonn e ganze Volet an dat probéiere mer natierlech zum Deel opzefänken, elo duerch de Programm Neistart Lëtzebuerg. Mir wäerten och eng Campagne hunn am Mount November, wou mer wëllen d'Auteuren an de Mëttelpunkt stellen, fir déi Visibilitéit awer ze ginn. Dofir si sou Evenementer wéi den Owend, och wa se ënnert extreme Konditiounen stattfannen, also extremen enke Konditioune stattfannen, awer immens wichteg fir d'Visibilitéit. Dann awer zum Wierk, wat dëst Joer mam Servais-Präis ausgezeechent gouf, Die Mutationen, sieben Geschichten und ein Gedicht ass um Enn vun der Jury zréckbehale ginn. Och déi Jury vun 9 Leit hat natierlech keng einfach Aarbecht an huet zum Deel wärend dem Lockdown missten iwwer Videokonferenz schaffen. Mer waren einfach impressionéiert vun deenen Neischreiwungen, déi de Francis gemeet huet. Well et ass jo esou, datt en eigentlech an d'Weltliteratur kucke gaang ass, do e puer vu senge Liblingstexter, Texter, op deenen, deenen en ëmmer scho vill gelies huet, och geschafft huet, datt en déi geholl huet an dann op seng eegen Aart a Weis nei geschriwwen huet. An dat ass extrem gutt gemeet. An de Pleséier vum Text oder vum Francis senge Geschichten ass awer och deen, et muss een déi Texter nit onbedéngt kennen, déi Virtexter. Et kann een déi Texter, dem Francis seng Texter och esou wierklech appréciéieren. Se sinn immens humorvoll, sinn immens voll vu Fantasie eigentlech och. An sou dass all Lieser do wierklech säi Pleséier ka fannen. A wann een dann awer déi aner Texter eben och kennt, dem Virginia Woolf säin Text zum Beispill oder dem Prosper Mérimée säin Text, déi si jo haut den Owend och kuerz erwähnt ginn, da confirméiert sech ganz séier awer dat grousst Schafe wat de Francis mat sengen Texter eben do och gemeet huet. De Stoff huet hien aus der Weltliteratur, mee hien huet dëser Matière première seng eegen onverkennbar Ingredienten bäigemëscht. Dobäi ass eppes ganz Neies, Originelles a Säfteges erauskomm, wéinst deem mer haut de Francis Kirps feieren. An an ech hu mech dat einfach getraut. An ech huele jiddwer Text, deen ech do gemat hu, seriö. Et ass näischt, wou ech eppes op d'Schëpp huelen. Et si vläicht emol parodistesch Elementer dran an ech schreiwen eben humoristesch. Mee ech hu wéi beim Tucholsky, deen huet eng Satire op seng Zäit geschriwwen, Ufank zwanzeger Joren, d'leschte Joerhonnert. An ech ech mat deem Stoff, mat, oder mat där Virlag, mat där Struktur, déi deen Text huet, domat kann een nach déi haiteg Zäit huelen. Ech hunn amplaz, hien huet e Léiw, deen aus dem Zoo ausbrécht, ech hunn en Äisbier, dee versehentlech aus dem Zoo rauskënnt, awer du gesäis, dat sinn d'Meeschteren, dat sinn déi, vun deenen ee léiert, ne, vun deene mir, an dass dat, an wéi gesot, ech freeë mech immens, wann da Leit soen, ah, elo hunn ech dat och emol gelies, dass Literatur ass näischt, wat ee fäerte muss. De Francis Kirps schreift net just humoristesch, och seng Ried bei der flotter Soirée am klenge Kader war alles anescht wéi langweileg. Sou zum Beispill wéi hien erzielt huet, wéi en op enger Terrass op der Biederplaz an der Stad d'Nouvelle iwwer Telefon krut, dass hien de Servais-Präis 2020 géif kréien. A wéi ech dunn erëm agehaang hunn, du hunn ech mer geduecht, an elo? Ech konnt jo schlecht ufänken do um Dësch ze danzen, wie weess ob dee mäi Gewiicht supportéiert hätt. An du souz ech do mat engem Dauergrinsen an enger euphorescher Energie, mat där ech net wousst wat ech sollt ufänken, souz also do viru mech hinzegrinsen, bis d'Leit op den aneren Dëscher e bëssi komesch gekuckt hunn. A wéi ech gaang sinn, hunn ech du mat engem 100 Euro Schäin bezuelt, deen ech säit dem Mäerz a mengem Portemonnaie mat ronderëm geschleeft hunn, well ech aus dem Automat krut. An du hu jo dunn ugefaangen mat der Kaart ze bezuelen. A wéi ech dora bezuele gaang sinn, hunn ech dem Jong einfach en Honnerter ginn. Du sot ech, dat ass gutt esou, dat ass Drénkgeld. An du hunn ech mech u sengem Gesiichtsausdrock erfreet an du hunn ech mäi Bus geholl. An herno, wéi ech erëm e bëssi erof war, do hunn ech mech natierlech selwer dowéinst vernannt. An ech weess och net, ob ech dat elo aus purer Generositéit gemaach hunn oder éischter esou wéi een sech selwer pëtzt, ne, fir ze kucken, ob et real ass, fir sech ze gewësseren, dass een net dreemt. Na ja, all Kéier, wann ech déi Deeg dono mäi Portmonni gekuckt hunn, du war den Honnerter net méi do. An dat heescht, dat war dann de Beweis, stëmmt also wierklech. Jo. Do gesäit ee seng Bühnenerfahrung, déi einfach mécht, dass dat dann ganz, ganz flott an lëschteg iwwer, awer iwwer d'Bühn gaangen ass. An mä ech fannen säi Wierk ass och grad elo an dësen Zäite ganz flott. En huet et selwer gesot, well et e Parallelismus ass tëschent ale Saachen, déi hien nei verschafft huet, dat heescht souwuel en neit Buch wéi awer och eben Literatur, déi existéiert, an de Virdergrond stellt an och Loscht gëtt, déi dann kucken ze goen. Mir hoffen, Dir hutt och elo Loscht op Literatur, ënnert anerem op dem Francis Kirps seng Mutationen, an hoffen virun allem awer och, dass de Sall am CNL bei der Iwwerreechung vum Servais-Präis 2021 rëm voll ass. An dat war et fir Miersch TV vum 15 November 2020, e Joer wat also sou lues op een Enn geet, an Dir wësst et, ënnert anerem zum Beispill och ouni den grousse Mierscher Chrëschtmaart op een Enn geet. De Gemengeresponsabelen an de Veräiner geet d'Gesondheet vun de Bierger natierlech iwwert alles an dofir gouf och de Chrëschtmaart schwéieren Häerzens ofgesot. Dir kënnt eis ganz gäre schreiwen, wann der Ideeën, Kritiken a Remarken hutt zu eise Sendungen. Bleift weider gesond a monter. Ech soen iech fir haut villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.